Na ngina kwona ati antu bamwe baria bakugwata mbaru gavana Kiraitu Murungi kuuma Tiania nindi ibatumiritie ati bakagwata mbaru Meru Kwanza, niuntu Kiraitu nindi atingitie mworoto uyu kira ethirite akiuga ayukiria Meru na riitwa ria Chomba, Making Meru Great. Kaitene kau nindi uria ugucwa giti kia ubunge na uthimenti na kiama kia UDA, Halima Mucheke nachemanitie na gikundi kathumba ndene ya gicio kiu na kuringira munini wa rais ndebe ya gutuika rais wa nthiguru ya Kenya. Ruru ni rwimbo rwa ruringi ni atongeria mwanya mwanya kuuma wandi ya Karama, bakionania mo nandi bakuthama kuuma ki rutere rwa Kiraitu Murungi na gutoga rutere rwa Mithika Linturi bena Kathuri Murungi. Tumwe kura ni nale, bana Kathuri ni nale, tariki 9 ni nale, mweri wa 8 ni nale. Aja nandi bakieja ni itumi mwanya mwanya bia kuthama nontu bwa witi na mbere kuthabukirita ndene wa ndiji. Twa turakua kirwine, lakini turaire kwaire twauria atiri, nani Kiraitu Murungi aicwira kirwine buramwona lui? Areya Karama, arakinyinya kuo na mekinya. Cibitari ya Karama itaingirwe, mataniti itaingirwe, kwi kaburo no imwe twaikirwa, kwi street light twaikirwa, pia twi kiundune, atamerie mbiacara ui, kwa ulu kwende gucio twinacio. Kiraitu, uthikire bubwega na matu yaku ya yaili. Wigua atiri, ndene Karama no atutere. Baatu kuuma riria mataniti yetu ya Karama yaingirwe, ekuru tukamataa utuku na njara utwikitie mataniti, kenda baita uciara na ndene ya muthara na ara. Nenda tukwira atiri, baatu kuuma ruari tuti na uua, na reka na bura uaa, kuumania na ruari ura twinue, i Mithika Linturi tumwete anja ya cionthe ciili, na turienda umuringira kura cionthe Karama, twimucire kura pa, pa, pa. Kiraitu bura utonetie miaka 5, utaana goonia antu ringi. Baatu ruari twamwite na kauli moja, tuthamite antu itwausapotete miaka 5, utibio tutethetie. Turiuga kuuma ruari tumegeuka, tunaenda kwa Mithika Linturi. Nwe tuganenkera giti kia ngavana, wewe uko kwa matope, sio kwa maji. Ntaigua mukuru mukuru utura ruine. Nthuki enu iyo ta monki, nawe ruine wi king'ang'i. Na mbiche king'ang'i kiria kiria ruine kiri ya makuyu. King'ang'i kiria kiria ruine kirumaa muntu akinya kuo kurumwa. Na ibu untu turumwa tuchuna bionthe. Ndamwira kuuma ruari, i Linturi nwe akwaria Meru County na Kathuri Murungi. Au nio turi. Amwe na bubu, mubunge wa South Imenti Kathuri Murungi, uria inya ugwitwa giti kia seneta ndene ya kaunti ya Meru, ethwa akibekira wirane bakomba gutira ngugi bari amwe. Mbuge ibwega nontu bukwona nara burari leadership iria itibui, na uni na Mithika Linturi, na Madam Elizabeth Kairemia, baatwi timu ya Meru Kwanza, kana baria bakurwa romba giti na timu, na tigiti ya UDA. Tukubupokea na mikono miwili, na timu yetu ni ya consultations. Kuuma thaa 8 tukwaria mantu jamaingi mono jaria jegie Karama Ward. Na tugwitikaniria way forward, na uria thirikari iria ijite under Governor Mithika Linturi ngugi iria igaita ku. Kuri bangi baitite manifesto ciao already, lakini ntigwitikia barakara nthi na community iji kana na leaders ba ward ya Karama betikaniria thina iria iri Karama na uria ikomba. Na rutere rungu na rundene North Imenti, mubunge wa Kworota Warima Mucheke, uria inya ukuromba giti kia mubunge ukurukira kiama kia UDA, na atirimene na ikundi mwanya mwanya, nikenda arikithia muoroto jwawe jwa kwona akona kura ndene North Imenti, akimeririe mono mubunge wa Kanandi Rahim Daud. Ankubwira nontu riri tukarega umukabira, asara iria akorwa ekira ana betu na batwi, tutikuromba kumirikava. Niki nkuuga uu na nturaa nawe bunge? Miaka iu twakara nawe na bunge 5 nandi. Muntu eja akaringa kirore, ageta biasharene ciawe na athamirie mauta aikia Nairobi, athamia mukawa aikia Nairobi, athamia mwekuru aikia Nairobi. Nkoro ya muntu ikaraa na tere into bia biri, ndeja njira iu ndarigara kweli buruburu turi MP wi kamiti ne transport. Atiuga kamiti iria ari, buraigua akiuga? Etherwe kamiti ne transport, lakini atimenya ubwira, nontu thaa ii abati kwithirwa anyoroshete barabara cietu cionthe. Amwe na bubu, naringirite ndebe mono kuja kwa munini wa mutongeria wa mugongo William Ruto, akiuga Akenya ndene North Imenti, akiuria akari bombe kumwamukira bwega. Butirauga bwega, ibukwenda Ruto eja? president andingire thimu ambira nakwenda kwija North Imenti. Na ambira arenda gwita guntu kuthatu ndene North Imenti, Ng'onyi. Acoke eje municipality, arungame au gwa Kairanya. Acoke ndauga nandi neje na aja Chugu, kana Munithu, Chugu na Munithu ti amwe, agwe antu aba amwe kenda amenya thina cienu. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.